Элӗк районӗнче фермер хуҫалӑхӗсем выльӑх-чӗрлӗх ҫитӗнтерсе ӑна тирпейлес енӗпе ӑнӑҫлӑ ӗҫлеҫҫӗ. Аш-какая республикӑра ҫеҫ мар, ытти регионсене те турттараҫҫӗ. Сӗт сӑвассипе те Элӗксем малтисен ретӗнче. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Элӗк тата Йӗпреҫ районӗсенче пулчӗ, вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗ. Пирӗн уҫӑ калаҫу кунта. Камӑн мӗнле ыйтусем пур, эсир запискӑпа пама пултаратӑр. Микрофон та пур кунта, аудитори такой компактный. Эпир хатӗр сирӗн пӗтӗм ыйтусем ҫине хуравламашкӑн. Элӗк тӑрӑхӗнче ҫирӗп ҫемьесем пурӑнаҫҫӗ, уйрӑлаканнисем ҫукпа пӗрех. Ку енӗпе вӗсен кӑтартӑвӗ республикӑра чи лайӑххи. Анчах кунта алимент вӑхӑтра тӳлемен тӗслӗхсем пур иккен. Вӗсен пӗтӗмӗшле парӑмӗ 28 миллион тенке ҫитнӗ. Виҫӗм ҫул кунта 227 ача ҫуралнӑ. Пӗлтӗр вара 185 пепке ҫеҫ. Ҫав вӑхӑтрах 300 ытла ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вырӑнти пуҫарулӑх программипе ял тӑрӑхӗсем ҫителӗксӗр ӗҫленӗ. Иртнӗ ҫул проектсем хатӗрлемен ял тӑрӑхӗсен пуҫлӑхӗсене Михаил Игнатьев кӑҫал хастартарах ӗҫлеме сӗнчӗ. Элӗксен ял хуҫалӑх пӗлтерӗшлӗ усӑ курман ҫӗрсем те сахал мар, 5000 ытла гектар. Усӑ курман ҫӗрсем пирӗн 5400 гектар. Кӑҫалхи ҫул ӗҫе кӗртме палӑртнӑ 2300 гектар. Ҫак кӗсьене тӗпрен илсессӗн вӑхӑтра туса ирттермелле кӑҫалхи ҫул. Пирӗн это, калас пулать ӗнтӗ, чи малтанах Новый путь хуҫалӑх. Кунта ертӳҫи Игнатьев Иван Николаевич вӑл ӗне сӑвассипе те, тӗшкӗр туса илессипе те районта малта, районта анчах мар, республикӑра иккӗмӗш вырӑн йышӑнать сӗт суса илессипе 8888 килограмм кашни ӗнерен сӗт сумса илме пултарчӗҫ пӗлтӗр вӗсем. Кӑҫал та ҫав шайран каймар суса илеҫҫӗ тесе шутлатпӑр. Элӗксен тӗллевӗсем пысӑк. Пахча ҫимӗҫ тата ҫӗрулми лаптӑкӗсене вӗсем тата пысӑклатасшӑн. Инвестици проекчӗсемпе те ҫанӑ тавӑрса ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Элӗк тӑрӑхӗнче ӗҫлекенсен шалӑвӗ 10% ӳснӗ. 19 569 тенкӗпе танлашнӑ. Кунта пӗчӗк тата вӑтам бизнеса хута ярас енӗпе те япӑх мар ӗҫлеҫҫӗ. Вӗренӳ тытӑмӗ вара уйрӑмах лайӑх аталанать. Шкулсем ҫине пӑхсан эпир пысӑк ҫитӗнӳсем турӑмӑр. Шкулсене юсаса ҫӗнетес енӗпе те, ачасене экзаменсене тӗплӗ хатӗрлес енӗпе те, олимпиадӑсене хутшӑнас енӗпе те лайӑх ӗҫлерӗмӗр тесе калама юрать. Тӗслӗхрен илсен, Элӗк шкулӗ иртнӗ ҫулта чи чаплӑ ял шкулӗсем шутне кӗчӗ, виҫҫӗ шкул ятне кӗчӗ. Ҫав, паллах, вӑл пӗтӗм район ӗҫӗ. Йӗпреҫ районӗнче те усӑ курман ҫӗр лаптӑкӗсем пур. Элӗксемпе танлаштарсан чылай сахалрах – 800 гектар. Район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Сергей Горбунов ҫитменлӗхе кӑҫалах пӗтерме шантарчӗ. Михаил Игнатьев йӗпреҫсем пуҫаруллӑ пулнине, кулленех ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ предприятисем уҫнине, ӗҫ вырӑнӗсем хатӗрленине палӑртса хӑварчӗ. Канашлу вӑхӑтӗнче ҫул-йӗр ыйтӑвне, тавралӑха илем кӗртессине те сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫитменлӗхсене кӗске вӑхӑтра пӗтерме хушрӗ.